iḥedden adrim, yelha win yeṭṭfen di ṣṣber. Xersum zzerb uɣanim, ad ddariɣ ɣur-s ay ẓrun. Ṭhur ay aḥnin, dɛu ini-yi-d amin. La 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 la. A yemma, d kemm ayagi? Acu kem-yuɣen terẓiḍ tawwurt? Ɛni terfiḍ? Ça va? Ça va? Acu n ça va? Rẓi-yi zdat-wen ur kem-ttwaliɣ ara, ha? Tura i d-uɣaleɣ ɣer lǧiran. Yessi-s maca Allah, d tuḥricin, d tumɛinin, Allah ibarek. Ad yameḥ acu učči, iḍes, d ayagi tessneḍ. Yers akka. Kra ama d lweḥda, nnig Rebbi d lmeɣrud ad kem-isɣer irden, ncallah. Ass kamel d lmakiyaj, ass kamel ar lemri. Twehmeḍ di tfigurt-nni n ṭṭubba. Akked Facebook, bien sûr. D ayagi umi tmeɛna yelli. Facebook, učči, iḍes. Kem-id-ɛezzi teqriḥ. Kecmeɣ ɣer tkuzint-nsen, iffeɣ-iyi leɛqel. Acu tezdeg, acu n nnqa. Yuḍen-d wul-iw, yuḍen-d. Ih, wid i d-yeǧǧan dɣa. Mačči am nekk, rniɣ ḥaca leɛtab. Awah, awah, ur tessefraḥeḍ ara. Ẓid kemmini asmi ara tzewǧeḍ, sebɛa ayyam ad kem-id-rren, cfu ɣef wacu m-nniɣ, ad iyi-tḥeccmeḍ. Ǧǧu tura, ma tufiḍ-d win ara kem-yaɣen qbel. Facebook pour rien, ad d-tawiḍ argaz xaṭi. Ẓriɣ acu ara m-iniɣ? Terzem-iyi tkeffart, aportable-nni ass-agi d aneggaru ad twaliḍ. Awi-t-id ar da. Awi-t. Atan. Yernu, ḥader ad tesleɣ i lḥess-im, aql-iyi rekkmeɣ.